Amangboru nami Raja i Siregar. Di las ni roha nami, di naung sahat hami di pogu ni alamanmuna. Hata na matua na mandokkon tampulan ni Sibaganding ma inna i dolok ni Pangiringan. Di naung sahat hami di pogu ni alamanmuna, tangkas do huida hami hamu amangboru na marhanggi, jala nunga hamu marsipairing-iringan. Di haroro nami di bagasan tingki on amangboru, laho mandapothon hamu amangboru nami pomparan ni Raja i Siregar. Tangkas do diida hamu nangkin di ama, i ma di angka nantulangmuna di na marhunti-huntian. Di dalan nami di na ro mandapothon hamu amangboru nami, tangkas dison huboan hami. I ma parbue pir, parbue siribur-ribur. Asa pinta nami ma i tu adopan ni Amanta na martua Debata. Anggiat ma nian tu joloan ni ari on di hamu amangboru, torop maribur ma pomparanmuna tu joloan ni ari on, na tangkang ma ihut marjuara, sitongka ma panahit na ito. Asa parbue sakti ma on amangboru. Sakti ma madingin, sakti ma matogu. Horas ma antong tondi madingin, pir nang dohot tondi matogu. Asa pir ma inna pongki, bahul-bahul ma antong pansalongan. Pir ma tondimu amangboru nami, lumu nang dohot di angka pansamotan. Suang songon i amangboru, dison adong huboan hami sigabur-gabur. Asa pinta nami ma on marhite di tangiang nami tu adopan ni Amanta na martua Debata. Asa gabur ma tano jamaonmuna tu joloan ni ari on. Suang songon i, dison huboan hami do dengke na tabo, i ma dengke na mamokmok, dengke sitio, dengke upa. Raja ni amangboru, di bagasan tingki on marhite di haroro nami, di na palumehon ma jo hami tu hamu amangboru nami. Jala pos ma rohamu amangboru, molo dung dapot di tingki na jumpang di ombasna, disi ma annon upahonon nami, jala gabehon nami marhata pasu-pasu tu hamu amangboru nami. Amangboru, molo tung pe songon on dope di haroro nami, laho mandapothon hamu amangboru marga Siregar, las ma rohamuna. Boti ma, ulehon hami ma partingkian on tu natua-tua ni huta nami. Marrombongan saluhutna. Dison amangboru, diboan hami do parbue pir, asa songon nidokkon ni situatua ma dohonon nami tu hamu. Asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansamotan. Pir ma tutu tondimuna, uju-ujuna nang angka pangomoan. Taringot tu dengke, annon ma di pogu ni alaman hupasahat hami, palumehon ma hami di hamu. Boti ma. Gabe tulang, gabe. Sama hita saluhutna. Mauliate ma di hamu barisan ni jolo nami, Simangunsong, pomparan ni Surat Malela. Suang songon i hula ni jolo nami, tarlumobi ma di raja dongan sahuta ni bamu. Tarlumobi ma saluhutna hamu sarombongan tutu. Nunga sahat hamu tutu di pogu ni alaman nami. Tama do hami mauliate tu Tuhanta i, ala didongani asi dohot holong ni rohana tutu, boi hita pajumpang di tingki on. Tulang na burju, nunga tutu i paboa hamuna tu sigomgomuna tu hami. I ma tarlumobi ma sipir ni tondi. Hata ni na matua mandokkon, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi nami si raja ni amangborumuna. Tuju ma di hami angka. I ma tutu. Tarlumobi ma songon i angka gabur-gabur ma na sitonggi-tonggi. Sai anggiat ma Tuhanta na marpasupasuna di hami pamoruonmuna. Sai tonggi ma tu joloan on angka na iulan nami. Asa boi angka tutu pasangaphon tutu. Tung songon i pe na boi hata na manjalo di haroromuna, taringot di dengke. Pos ma rohamuna raja nami, paulihon nami ma i, undap na nokku tutu. Gabe ma tutu. Songon i pe raja nami di hamu saluhutna rombongan, di panjaloonmuna, di panjaloon nami di hamu, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Hamu marhite di haroro nami, ba. Dos ma hita amangboru. Jadi songon i ma. Di hamu barisan ni tulang nami, jala naeng ro do hami manomba-nomba hamuna raja nami, asa marsiap-siap hamu di haroro nami. Gabe ma tutu amangboru. Andorang so ro hamu amangboru, huboan pangidoanmuna. Di naeng ro hamu raja ni amangboru manomba-nomba hami, ulehon hami ma partingkian on. Mauliate, di na laho borhat hami, di na laho manomba ulaon nami. Gondang somba-somba. Songon i ma di hamu saluhutna rombongan ni si raja ni rohanami. Tung songon i pe na boi songon pasahathon somba nami tu hamu. Las ma roha ni raja i, situtu boti ma hami. Gabe ma tutu raja ni amangboru. Marhite di angka somba-sombamuna tu hami si raja ni hula-hulamuna. Dibaen hamu raja ni amangboru tangannami marbunga-bunga. Las rohanami marhite di angka sombamuna i, somba ni adat ma i gabe somba ni uhum. Asa marhite on i amangboru, di angka tangiangnami, pintanami tu adopan ni Amanta na martua Debata, asa bona ni puli ma inna di dolok ni Sitapongan, ro ma di hamu angka na uli, nunga di angka amangboru di bagasan tingki on. Marhite di naung ro hamu manomba-nomba hami, hami pe amangboru, las songon i do, ro ma hami di na naeng manabe-nabe, huhut ma masu-masu, tarlumobi ma i di na laho marmeme boru nami. Jadi hamu si raja ni dongan sahutanami, dohot si raja ni hula-hulanami, dohot tulangnami. Boha tulang, sada ma hita, sada tortor. Mauliate. Jadi, tu jolo ma jo hela, boru, dohot pahompu. Jadi songon on ma di hamu si raja ni amangborunami. Amangboru na burju, di naeng ro ma hami manabe-nabe, huhut di na laho mamasu-masu hamu amangborunami. Amangboru, molo tung pe holan borunami annon na boi, manang na di barisan jolo na boi husabe-sabe hami, naung sude ma hamu amangborunami uli di angka pasu-pasu. Antong di hamu amang na pandenami, di naeng borhat ma hami manabe-nabe, mamasu-masu, huhut marmeme borunami. Antong baen damang ma jo gondang marmeme i, i ma gondang ni sonang. Ala na holan marboru. Bahat pe hubolus do i, unang holan husurung do i. Molo lambat pe hubolus do i. Jadi, adong pe pangidoanmuna. Olo. Sammentawi do paribanmuna da. Olo. Ba di hamu angka boru nami. Olo. Boi do hela nami marpangidoan. Angka pariban nami. Boha do hamu itongku? Olo, songon i, olo. Gabe, gabe. Jalo, jalo. Maju hamu, maju hamu. Goyang, goyang, mari bergoyang, Bapak Inang, kita naposo, baen sada hita marutang, baen sada hita mariasan, kita bergoyang, rapat di batunya, mari bergoyang bersama musiknya. Ulang dong, kita na martusuk di ubur roma i. Ada pikiran, ada kita, sungguh di pikiran, ada kita, sungguh di pikiran. Mari bergoyang, rapat di batunya, mari bergoyang bersama musiknya. Iya, iya, iya. Au, au, au. Iya, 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 iya. Au, au, au. Goyang, goyang ke kiri dan ke kanan. Asik dong, enak asik sambil bergoyang ini. Jalo, jalo. Olo, olo. Goyang, Pak. Boha di hamu tulang nami, sahali pasahathon ma hulahula nami dohot dongan sahuta, mauliate. Di hamu amangboru nami Raja i Siregar. Molo tung pe songon i dope amangboru na boi tarpasahat hami dalan nami di na marmeme, i ma boru dohot hela nami, tarlumobi ma i di pahompu nami. Las ma rohamuna asa jumpang hata na matua, asa pusuk ni jabijabi ma inna tu tumbur ni Simarnalasuna. Molo tung pe otik so sadia na boi tarpasahat hami marhite di na marmeme hami nangkin tu boru nami, hela nami, dohot tu pahompu nami, Debata ma manggohi di angka pahompu. Horas ma amangboru nami, horas hami hulahulamuna. Antong di hamu amang na pande nami. Hata na matua na mandokkon titahu do naeng tio dibaen tu pamuatan. Ba damang ma sitiotio, las padomu damang ma tu hasahatan nai. Songon i ma di hita hasuhuton. Tajalo ma ulaula, ro ni ulaulanta, asa tajalo gondangna. Songon i ma di hamu parmusik nami. Ala naeng jalo nami ma ulaula nami saluhutna, baen damang ma gondang parmunmuni. Gabe amang, gabe. Horas. Nangkin diboan hami parbotir, tung songon i pe haroro nami angka lae, i dope na boi mambereng situasi ma hita, tempat mungkin ndang torop hami hulahulamuna. Alai i ma situasina roha dope, baju tingki na ro si tanda Tuhanta ma angka ibaso di hita angka haroro marharoroan, boi tapajumpa tu tingki na ro di bagasan las ni roha. Jadi tung songon i pe parbotir na huboan hami, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang parbotir. Emma tutu. I ma sahat ni parbotirta. I ma muse saluhutna, basa keluarga nami, i ma sude. I ma. Hita, songon i ma di hamu saluhutna bona ni ari na sahat tu hamu na martinodohon. Nunga sahat tutu hamu tulang di pogu ni alaman nami. Nunga tutu diboan hamu i ma otik ni nantulang i ma sititi ni tondi. Nunga jalo hami tutu i hata ni natuatua ma dohonon nami. Pir ma pongki bahulbahul pansamotan. Pir ma tondi nami pargellenganmuna saluhutna. Lujuluju ma angka pangomoan. Emma tutu. Siala ni i tulang. Paima so ro hami manomba di haroromuna, antong di hamu boru nami. Pasimpang hamu na diboan ni ulaonta on. Di hamu boru nami. Ma tulang. Ala tangkas do diboto hamu di bagasan sadari on i ma na mangkarohon surat-surat pahompu do hami tu ulaon na munsung. On pe di na ro ma hami marsomba tu jolomuna. Tung sadia pe tulang somba nami, pasahaton nami, sai Tuhanta ma manggohi pasupasu. Songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Oh, gabe. Di na ro hami manomba hulahula nami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Gabe, amang, gabe. Ala ro hamu marsomba tu hami laos mardongan hepeng. Jadi alani i ma martangiang ma hami tu Amanta Debata, sai anggiat ma dipasupasu Debata di hamuna, di hamuna angka na tinggal di huta, di angka na mangula, dipasupasu Debata ma gabe na niulamuna, siur na pinahanmuna tu joloan on. Molo angka di pangarantoan do hamu, sai dipasupasu Debata ma angka babaga na lomak, na laho sijaloonmuna sian Amanta Debata. Jadi dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, bagot na marhalto ma na tubu di robean. Hipas ma hami na manjalo, songon i ma lam tu gandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Jadi naeng ro ma hami marmeme, meme na uli, meme na denggan. Sai Amanta Debata ma na manambai memena tu, tarlumobi ma di laenami dohot itonami dohot berenami. Molo tung pe annon laenami dohot itonami dohot berenami. Olo, tulang. Na humeme hami, na sude ma hamu ate. O, emma tutu. Las ma rohamuna. Olo, nunga taruli ma hami sude. Songon i ma. Jadi amang parmusik. Olo. Baen hamu ma jo amang di hami gondang parmeme. Jadi. Jadi songon i parpatupa hami meme tu hamuna, ba las ma rohamuna. Olo. Sai Amanta Debata ma na manambai memena di hamuna saluhutna. Songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna, ba tung otik so sadia na tarpatupa hami, tu godangna ma pinasuna di hamu. Emma tutu. Molo adong sitamba ni angka parangku, boi do, ina ma halanta, ra. Jadi ina ma. Oke. Jadi songon i ma amang parmusik nami. Tinau, ai, tio. Ina tu panuhatan. Ima tutu, amang. Baen damang ma di hami, tio, tio, las, las. Sahat hamu ma tu hasahatan. Gabe ma, gabe. Hami do tu jolomuna raja nami. Tung songon do ia pe na boi tarpatupa hami. Hata ni na matua do dohonon nami tu hamu raja nami. Tintin tinopa, golang-golang parnua. Otik so sadia boi tarpatupa hami, laho pasahat hamu. Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Botima. Jalan kita. Lanjut, lanjut. Siapa mau berjalan? Iya. Jadi boru nami, baen hamu ia jo piringmuna Simangunsong. Di na manggabehon ulaonta di bagasan sadari on. Di las ni rohanta marhitehite. Lewat, lewat, lewat. Di na mangulahon adat ni ompunta na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i, ro do hamu nangkin amangboru. Di na pasahathon panggori ni sipanganon tu hami si raja ni hulahulamuna. Raja ni amangboru, dison ro do hami laho pasahathon marhite dengke upa. Anggiat ma nian mangupa ma on di badan, mangupa ma on di angka partondionmuna. Di dalan nami di na laho mangupahon dison dengke tio, asa pinta nami ma on tu adopan ni Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma nian tu joloan ni ari on tu tiona ma angka parnidaanmuna amangboru. Suang songon i dengke na mokmok on dipinta nami ma on tu adopan ni Amanta na martua Debata. Anggiat ma nian tu mokmokna ma hamu amangboru nami tu joloan ni ari on. Asa dengke sahat ma on amangboru. Asa sahat marhite na uli na denggan di ulaonta sadari on. Sahat ma di hamu angka pasupasu di angka tangiang nami. Molo tung pe amangboru songon on dope na boi tarupahon hami marhite dengke tio tu adopanmuna. Asa hata na matua ma na mandokkon, tintin ma na tinopa, golanggolang do i dianggo pangarahutna. Molo tung pe songon on amangboru na boi tarpasahat hami, Debata ma manggohi di angka pasupasuna. Tajak. Jadi, na so margota, mulai hami ma muse tu hulahula na. Dengke tio, dianakhon hamu bere, dolok, dapotan ampang na lomoa, dapot hamu boru, dapotan tio ma hamu. Sahat, asa sahat na uli, sahat na denggan ma, pahun na martua Debata, hita saluhutna. Golang-golang. Tung songon on pe. Parsubami, parsubami. Hami tulangmuna, tung godang ma pinasuna. Salam ma. Andorang so hami, hami Pasaribu Samarantan na huta on. Hami ma tulang ni hulahulamuna. Mauliate ma di Debata parhorasan nang di hita. Ari na denggan, ari na lehen, pinatupa Debata di tongatonganta. Lumobi ma di hamu pahompunami dohot di berenami. Di apala tingki on, ro do boaboa dohot joujou ni hulahulamuna. Rizka, unang adong na so marsuara. Pasaribu i ma ompungmuna. Di na mangkalashon ulaonta sisadari on. Ulaonmuna manggarar adat na bungku marsulok-sulok pahompu tu hulahulamuna marga Mangunsong. Dison silas ni rohanami langsung do diboan hami do. I ma dengke tio, dengke na mokmok, dengke silegal-legal, dengke sahat. Dengke on ompung pamintaan ma on tu Amanta na martua Debata. Asa sahat ma, asa tu jolo ma tutu di hamuna. Angka tu hamuna mual tu jolo tu, manang di dia pe maringanan. Las dengke silegal-legal ma on. Manggigal parhorasan panggabean. Di hamuna di berenami. Di dia pe hamu maragian, manang maringanan. Las songon i ma dengke sahat. Nunga sahat pinasahat Debata angka sangkap ni rohanta. Mardame somak dari mangulaon angka ulaon siganup ari manang di dia hamu ompung dang. Iya, betul. Hatana ma dohonon nami. Songon on pe tarpatupa hami. Las roha ni badan, las roha ni tondi, manjangkon on. Asa dengke simudurudur ma on ompung, mangudurhon parhorasan panggabean ma tu tondi hamuna. Songon on pe na boi tarpatupa hami. Hata na dua-dua na mandok. Asa tintin ma na tinopa, hotang pinolo pangarahutna. Otik so sadia pe na pinasahat ni ompung on tu hamuna ompung. Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Songon i ma sian hami, tulang Pasaribu. Jalan ma. Horas. Manusul ma annon, manusul. Pasahat ma, annon ma habis martangiang. Dipasahat. Na, amanta raja, songon inanta soripada. Songon dia pe sipanganon, hata ni na matua mandokkon, tintin tinopa, golang-golang parhundul. Anggo adong dope, pasahat hamu ma. Oke. Oh, masuk. Bona ni ari nami Situmeang. Jadi, parsiuk di hula-hula nami raja i Sibarani. Iya. Ni on ma muse paisulang dohot jambar juhut, somba ma on tu tulang nami Pasaribu. Dohot jambar juhut marhite somba tu bona tulang nami raja i Situmeang Hutabarat. Jadi, so, mangkatai ma hita. Songon i ma di hamu pahompu nami. Jambar. Jalo ma na boru, hasian. Olo, godang jalo na boru. Majolo mansai pariban ni. I do. Ai do hansit na laho pasahat sulak-sulak pahompu. Olo. Toe ma na pariban da. Roha ma i. Olo. Namboru. Haha doli ni Kol. Tano, pasahat ma namboru hurang i. Liat ma tutu, liat tangiang nami namboru. Disahaphon Debata ma tu namborungku. Tangiang nami. Tu hahipason ma namborungku. Na laho patupaihon saluhutna angka na tinodohonmu. Suang songon i nang angka pomparmu. Ro do hami dison hulahula. Na laho mangalehon las ni roha ni tondi ni namborungku. Sai sipanjang umur ma ho namboru tu joloan saut. Pairing-iring pahompu tu joloan saut. Sahat ma angka pasupasu tu hamu hulahula. Andor halumpang ma ninna togutogu ni lombu. Andor hatiti ma ninna togutogu ni horbo. Nanggang saur matua ma namborungku. Pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu namborungku. Bose. Horas, horas. Dison ro roha i ulos pansamotan. Ulos pun, ulos hela do, ulos hela. Na dipasada ni Tuhan, na sigaut sirang di surga. Na dison roha i ro, kasi matua ma pasahat. Tuhanta ma na manggomgom di saluhutna sipadao ni hamu. Angka pangkahingkon i. Olo, na tulang, olo. I ma tutu, tulang. Olo, na tulang, olo. Sahat ma. Oh, saya mohon maaf, saya tidak bisa berbahasa di sini, tetapi saya berbahasa Indonesia. Oh, olo, tulang. Oh, puji syukur pada hari ini yang telah diberikan waktu Tuhan kepada kita. Oh, hanya satu yang saya pesan sama Mak Bui. Anggaplah bapak, mama yang ada di sini itu orang tua kita sendiri, deh. Baik, ma tulang. Sekalipun kita, pas sekali, deh, begitu almarhum mama kita meninggalkan kita, pas ada gantinya di sini. Kita bersyukur ada bapak mama di sini, kita tidak merasa kekurangan. Karena begitu mama pergi, ada juga penggantinya mama bapak di sini. Terima kasih, hanya ini yang saya berikan. Berkeluarga, berdoalah supaya Tuhan selalu melindungi kalian. Amin. Amin. Songon i ma, pande nami, songon i pasahat. Gabe. Songon i pasahat. Olo, inang. Olo, tulang. Ulang buat parjudian ate. Olo. Boru. Boru, boru. Manggabe uang dohot. Nunga jala pahompu. Olo, betul. Songon amangboru. Tong do pasahaton nami angka pasupasu. Lobi tu hamu. On ulos mangiring do amangboru. Ima tutu. Mangiring sangap do di hamu tu joloan on. Nang songon i di angka pahompu. Sahat tu nini. Na ro hamu amangboru haduan. Na laho mangolohi hami. Hita na marsipaolooloan, na marhula boru, tu joloan on amangboru. Sahat ma di angka pasupasu ni Tuhan. Olo, Ompung. Boan ma hami, Ompung, gellengmu. Boan ma hami di tangiangmi. Asa marsada, asa marsada sude pomparanmi. Ompung. Anak manjai. Pamarai. Na i dia nangkin, dia do, na i tu do ni abang. Pamarai. Parhorasan ma di hita saluhutna. Di hamu amangboru nami, namboru nami, lae nami dohot iboto nami. Olo, tulang. Sude ma hamu pinompar ni marga Siregar na ro tuson mandapothon hami. Di na ro hamu amangboru laho pasahathon sulak-sulak pahompu. Las roha nami si raja ni hula-hulamuna dohot tulangmuna. Marhite on i raja nami di bagasan tingki on. Dison huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Na parjolo sahali ma on tu boru nami, boru ni boru nami na gabe Sitiampang dohot Parorot. Las roha nami namboru di angka itongku. Dison ulos na ganjang sitorop rambu on ampehon nami ma tu hamu. Anggiat ma tutu marhite di hata nami ampe ma pasu-pasu sian Amanta na martua Debata di hamu. Suang songon i dison di lae nami amangboru nami. Olo, tulang. Si raja ni hula-hulamuna marga Simangunsong Sonak Malela. Dison ulos na ganjang sitorop rambu, asa pinta nami ma on tu Amanta na martua Debata. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Pinta ni angka tangiang nami, sitorop ma angka pinomparmuna tu joloan ni ari on. Asa marhitehon ulos na ganjang, ulos na herbang on. Molo dung huampehon hami on, anggiat ma tutu herbang ma tangan ni Amanta na martua Debata, laho ma mamasu-masu hamu angka bere nami, boru nami. Molo tung pe songon on dope na boi tarpasahat hami, di dalan nami ma i mangido tangiang tu adopan ni Amanta na martua Debata. Anggiat ma tutu di bagasan sadari on marhite ulos on, dohonon nami ma hata ni na matua na mandokkon. Asa dohonon nami ma do hata na matua na mandokkon. Asa balintang ma inna pagadi tumundalhon sitadoan. Arimuna, arinta ma amangboru gabe di bagasan sadari on. Nunga tangkas hita marsipaolo-olo. Asa haporas ni simatorkis ma inna na dibuat tu sipotang ni ari. Horas ma tong hamu torkis sude hamu marga Siregar. Olat ni on tu ginjang. Talos on. Talos on. Waktumu ro hamu tu sijungkut. Ya, enak. Bisa Batak, bahasa Batak. Bahasa Indonesia. Jadi, hami dison jongjong mengucap terima kasih kepada Tuhan, di mana pada hari yang berbahagia ini, kami di sini semua, hula-hulam atau mertuamu ya, Inang, orang tuamu, orang tuamu lah ini semua yang di depan ini. Inilah jadi orang tuamu kalau di Tanah Batak ini. Jadi sudah kami anggap inang ini, boru kami ini, jadi boru Simangunsong, boru Surat Malela. Semoga Tuhan melindungi dan memberkati boru kami sesuai dengan kata Tuhan, di mana kami berdoa, semoga boru kami ini dikasih Tuhan umur yang panjang, sehat selalu. Kata orang tua, togo do inna bulung-bulung di dolok ni Purbatua. Horas ma ho ate boru hasian. Nunga dianggap ho inang boru di Surat Malela, boru Simangunsong. Pos rohanami tu joloan ni ari on di angka pinomparmu. Semoga anak cucunya nanti tidak habis berketurunan anak dan perempuan, ya, Nang. Jadi, atas kehadiran kami di sini berdoa kepada Tuhan, di mana boru kami sama hela kami di sini, semoga Tuhan memberkati, melindungi keluarganya ke depannya. Dan semoga Tuhan di atas permintaan dan doa kami memberi kesehatan, memberi kesejahteraan di dalam rumah tangga, dan melindungi keluarga semuanya. Terlebih-lebih bagi bere kami, cucu kami. Tuhan Yesus memberkati, semoga dilindungi Tuhan di mana cucu kami berada. Kalau di sekolah dikasih Tuhan kepintaran, kalau di rumah dikasih Tuhan kebaikan, semoga anak yang turut dan berbakti kepada orang tua. Di mana di sini kami hadir di sini semua orang tua berdoa kepada Tuhan atas pada saat ini di mana boru kami telah membayar adat yang sebanyak-banyaknya dan yang sebenar-benarnya kepada kami sebagai hula-hula. Sudah kami terima adatnya, ya, boru. Tidak ada lagi yang menjanggali di bumi ini bahwa boru kami tidak sah lagi boru Batak, dan tidak ada yang menjanggali boru kami yang tidak membayar adat kepada hula-hulanya. Sudah beres semua, sah di muka adat dan di muka agama. Semoga pada saat ini di doa kami kepada Tuhan, boru kami, bere kami dilindungi Tuhan di mana pun berada. Dan atas kehadiran kami di sini, dison huboan hami, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Di tangiang nami ma on tu adopan ni Amanta na martua Debata. Anggiat ma tutu ganjang ma umur ni boru nami dohot hela nami. Jala sitorop rambu do on. Dipinta ni Tuhan, dipinta ni tangiang nami tu joloan ni ari on. Tutu dohot nama pinomparmuna. Imbur-imbur magodang ma pahompu nami, bere nami. Pengpeng ma i tu na saur matua. Anggiat ma tutu hata na matua na mandokkon inggir-inggir do inna na riong-riong di atas ni pinggan pasu. Debata ma na mangiring-iring parrumatanggaonmuna, huhut ma hamu dipasu-pasu. Asa marluga do inna marluga ma parsolu, na marluga tu tonga-tonga ni tao. Disambat jala dapot ma pora-pora, manumpak ma Amanta na martua Debata. Gabean ma pinomparmuna tu joloan ni ari on, huhut ma mora. Mauliate, jambai boru nami hatangkon. Pesan kata daripada uang. Jadi, uang. Jadi, memang di hamu hula-hula. Di sini pe tong tonami ma tinggal. Pesan ni angka jolomuna i do. Na hutang, ndang tung gabe au. Taruhon, dah. I do hatana tu au. Olo, Amang Guru. Olo. Jadi, dia pe, Amang. Dan Tuhan ini, anti hami, bapak ini tinggal. Apuna. Molo tung so boi pe hita pajumpang muse di hamu on tu ahu, sai na pajumpang tu hita muse di angka di parpudi, molo tung parhaporseaonta. Jadi on amang, titipan hata do na hupasahat tu hamu. Ndang na tadingtadingkon do tuson. I do amang da dohot di hamu, hamu hulahulangku da. Jadi alana waktu i do lae, disi dope iboto nami ma ditinggalhon, so tung dia rohamu lae. Alana tolu ari do ibotomuna on sahitna. Sahit tolu atau dua ari nai, nai ibue do dalan seleng. So tung gabe ndang ditarhon. Jadi songon i ma amang da dohot di hamu angka parsahiton. On ma hita pajumpang songon i ma tu ari. Kalau mau mulak tu jalu, pajumpang horas ma ho di dalan. Horas ma hami na tinggal. Sai adong ma ari na tingki sehat kesehatan. Pajumpang do hita. I ma hata sian ahu. Boi so adong na manambai. Ahu na pasahathon titipan pesan tu ahu. Mauliate ma lae dohot hamu. Gondang. Ari pasahat ompung pasupasu. Ibotona. Ro muse ma boru pasahat hami hulahula. Na laho mangarahut di angka holong. Lam ditambai amangboru do angka rahut na uli i. Tu hami saluhutna hulahulamuna. Sahat angka pasupasu i do tu hamuna. Suang songon i nang hami muse pahompuna. Di tangiang nami amangboru. Sahat ma tu hamuna saluhutna angka tangiang nami. Gabe ma hamu tu solu taon. Sinur na pinahanmuna. Masumasu ma Debata di hita saluhutna. Dilehon sada ni roha nang di hahipason. Boi muse hita pajumpang di angka sangkap ni roha da amangboru da. Nga irahut amangboru be di angka holong i. Nga ditambai be sian angka partordonganta. Ndang ra habis di angka tondong hita tu joloan on. Sahat tu ompungmuna muse. Mauliate ma Tuhanta, boti ma. Jadi di hamu parmusik nami, naeng pasahaton nami ma holong marhite pasupasu sian Amanta na martua Debata. Singkat ni ulos na ganjang sitorop rambu, padamang ma jo rap malelei, asa borhat hami. Jadi, ini. Iya. Nah, etong hamu polokna. Jadi di hamu si raja ni dongan sahuta nami.